Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar pemirsa dan juga pendengar yang ada di rumah di seluruh Indonesia? Kita bertemu kembali di Ngobrol Sehat bersama dengan Agarilus. Dan sore hari ini, saya Ara Prastawa mengingatkan kembali untuk pemirsa yang akan bergabung mengikuti channel kita. Bisa klik di YouTube atau di Instagram atau di Facebook di Agarilus Series dan juga di TikTok di Agarilus Official. Dan kali ini sudah hadir narasumber kita yang kita bakal ngobrol-ngobrol. Tema kita hari ini seputar yang lagi hangat ya, karena di saat ini banyak sekali bergejala flu, demam, terus sakit tenggorokan. Nah, ini bisa dikaitkan dengan yang namanya apakah ini COVID atau bukan. Karena baru-baru ini juga banyak diberitakan katanya varian terbaru OBB ya. Nah, ini banyak sekali meningkat. Nah, apakah dengan adanya banyak yang orang batuk, demam, pilek, sebagainya, apakah ini COVID atau bukan? Dan sudah hadir di sini praktisi kesehatan kita, Mbak Mita. Apa kabar? Alhamdulillah. Sehat ya, Mbak ya? Sehat. Aku senang dipanggil Mbak loh, kayak Aduh. masih muda gitu ya. Iya dong. Oke, Mbak Mita mungkin bisa sapa dulu buat pemirsa dan pendengar yang ada di rumah. Ya, sahabat Agarilus, senang sekali saya bisa kembali hadir ya untuk memberikan informasi kesehatan, tentunya masih bersama produk-produk Agarilus. Ya, salam sehat bersama Agarilus. Oke, ya. Dan acara ini tentunya di-sharekan langsung di 40 jaringan radio bersama dengan Mutiara Berlian Group yang di-sharekan di Jawa, Sulawesi, Kalimantan, Jateng, DIY. Kita bisa simak di channel radio tersebut. Baik, Mbak Mita, kalau kita melihat fenomena ya, maksudnya minggu-minggu ini atau beberapa hari terakhir ini banyak sekali teman-teman kita atau bahkan keluarga kita yang batuk, pilek, seradang tenggorokan atau sakit tenggorokan ini sebenarnya bisa dikategorikan terkena COVID atau gimana nih? Atau gejala apa nih? Ya, jadi memang apalagi ini musim penghujan ya, di mana kemudian musim penghujan ini memang kadang memicu banyak sekali penyakit-penyakit saluran pernafasan ya. Baik saluran pernafasan atas yang cuma berupa batuk-batuk sama bersin, sampai saluran pernafasan bawah mungkin yang kena asma, itu kambuh gitu ya, atau mungkin ada radang paru-paru seperti itu. Jadi kalau misalnya apakah itu COVID atau tidak, sebenarnya memang butuh penegakan diagnosa ya, minimal dicek seperti itu. Tapi memang gejala COVID memang kalau kita tahu kan memang awalnya memang seperti flu ya, batuk, pilek seperti itu, demam gitu ya, karena memang COVID itu adalah virus dan kemudian ketika masuk ke dalam tubuh manusia itu memang menginfeksi, kemudian gejala yang khas kalau infeksi virus pasti meriang. Oke, kemudian meriang, panas, nyeri ya, nyeri tulang gitu, nyeri otot seperti itu, atau badannya kayak digerakkan ada yang sakit seperti itu. Badan jadi, digerakkan sakit. Ya, kemudian meriang, mungkin suhunya bisa sampai 39, 38, 39, dan ini mungkin kalau misalnya tanda-tanda seperti itu adalah tanda-tanda infeksi virus. Tapi kan sebenarnya kalau berbicara virus ya Mas, itu kan sebenarnya di di dunia ini kan banyak sekali virus. Influenza itu juga termasuk virus. Jadi influenza, kalau influenza kalau kita kena, aku lagi kena flu itu ya, ini termasuk juga terpapar virus, tapi virusnya influenza gitu ya. Kemudian sejenis virus lagi yang menyerang kulit misalnya adalah virus herpes ya, atau mungkin kalau orang Jawa bilang itu dompo, itu juga karena virus gitu ya. Jadi memang kalau virus menyerang tubuh manusia, gejala yang khas biasanya adalah meriang. Disertai meriang dan demam ya. Tapi kalau yang khas pada COVID itu adalah dia sukanya di saluran pernafasan. Jadi awalnya memang di saluran pernafasan atas, hidung dulu ya kan. Biasanya hidungnya bersin-bersin. Kemudian lanjut ke agak ke bawah nih, ke bagian tenggorokan. Kemudian seperti kayak batuk-batuk. Nanti kalau dia turun ke bawah lagi ke saluran bronki. Nah, jadi kemudian sesak nafas. Jadi kalau sebenarnya kalau sudah sesak nafas, dia sudah menuju ke bawah seperti itu, sudah nginfeksinya sudah prosesnya ya. Iya, sudah semakin ke bawah gitu ya. Harusnya kalau misalnya memang itu dia terpapar COVID, gimana caranya biar virusnya itu nggak masuk ke dalam paru-paru. Jadi cuma di saluran pernafasan atas aja, harusnya seperti itu. Oke, dan kalau saya pernah tadi ya, saya baca artikel dari Instagram bahwa ada dikatakan bahwasannya gejala COVID yang sekarang ini tidak berupa suhu badan naik atau apa, ini lebih ke tenggorokan sakit, terus batuk dan sebagainya. Nah, itu lebih baik pencegahannya seperti apa nih, Mbak?
Jadi kalau misalnya sebenarnya ya kalau kita bisa flashback mungkin 2 tahun yang lalu ketika gejala COVID benar-benar sedang melanda gitu ya. Betul. Dan sebenarnya semua orang belum punya kekebalan tubuh ya. Jadi ketika itu kan mungkin kita bingung nih penanganannya seperti apa. Kemudian akhirnya banyak sekali korban yang berjatuhan seperti itu. Dan tubuh kita pada saat pertama terpapar itu memang awalnya memang kita terserang, kemudian sebenarnya ketika kita sudah terserang itu sebenarnya tubuh kita sudah membentuk antibodi. Jadi itu udah kayak otomatis. Jadi ketika tubuh kita terpapar virus, kita memang terserang gitu ya, sakit virus karena COVID ya. Tapi setelah itu kita biasanya tubuh kita sudah otomatis membentuk antibodi. Nah, antibodi ini untuk kemudian menjadi kayak tameng. Besok lagi kalau ada virus masuk sudah ada tamengnya. Bisa. Jadi sebenarnya seperti itu. Nah, jadi sebenarnya kita bisa kok mengandalkan tubuh kita sendiri itu sebenarnya bisa. Sebagai kontrol juga ya. Jadi sebagai kemudian besok kalau ada virus masuk lagi, aku sudah tidak terserang lagi. Ataupun kalau terserang paparan yang kedua itu gejalanya tidak separah yang serangan pertama. Biasanya seperti itu. Kalau misalnya ada yang gini, Bu, sekarang kok COVID itu mungkin ada yang kemudian gejalanya beda ya, nggak seperti yang kemarin. Apakah itu varian baru gitu ya? Mungkin pertanyaan seperti itu. Apakah itu varian baru gitu ya? Nah itu bisa kemudian jadi yang namanya makhluk hidup termasuk virus COVID ya. Ketika dia sudah berkembang biak, kemudian dalam jangka waktu yang lama, mungkin dia juga berusaha mempertahankan hidup, dia kemudian membuat mutasi-mutasi gen. Nah jadinya akhirnya itu yang kemudian disebut sebagai mungkin varian baru. Ya. Tapi sebenarnya dia itu COVID yang dulu, tapi dia sudah bermutasi karena dia pengen mempertahankan hidupnya dia sendiri seperti itu. Nah ketika terpapar mungkin jenis gejalanya memang agak berbeda, tapi sebenarnya itu juga virus corona juga seperti itu. Bagian dari virus corona juga, Mbak. Tapi sudah kemudian mungkin bermutasi karena mungkin faktor cuaca, faktor lingkungan yang membuat dia memang harus bertahan hidup di cuaca seperti itu. Dan ini kaitannya dengan soal vaksinasi ya, atau vaksin yang kemarin sudah kita lakukan. Saya juga pengen tanya secara pribadi nih. Kira-kira nih akan ada yang belum divaksin sama yang sudah divaksin. Nah itu kira-kira dari kekebalan tubuhnya itu gimana nih Mbak? Atau yang belum divaksin sebaiknya gimana? Karena melihat situasi yang saat ini mungkin COVID sudah masuk lagi dengan varian yang baru gitu. Jadi kan kekebalan tubuh itu bisa didapat dari 2 cara. Jadi pertama kekebalan tubuh yang alami. Alami itu artinya kita sakit dulu, kemudian tubuh kita membentuk suatu kekebalan tubuh gitu ya. Jadi kayak kita terserang COVID, kemudian tubuh kita membentuk antibodi kayak tameng tadi yang saya bilang. Itu kekebalan tubuh alami. Dan biasanya ini yang paling kuat ya. Ketimbang kalau kita saya nggak kena COVID ya, saya belum terserang COVID, tapi saya pengen punya antibodi gitu ya, divaksin lah gitu ya. Itu namanya kekebalan pasif. Jadi kita mempunyai antibodi tapi tidak melalui proses sakit dulu, tapi melalui proses vaksinasi. Itu namanya kekebalan tubuh pasif. Nah sama-sama sih antibodinya sama-sama terbentuk, tetapi yang paling kuat adalah antibodi ketika kita kekebalannya alami, jadi terserang alami ya seperti itu. Walaupun sebenarnya aduh kok harus sakit dulu ya, seperti itu. Tapi memang pada akhirnya kekebalan tubuh kita bisa terpacu ketika ada paparan virus yang masuk seperti itu. Baik. Dan karena kan gini, kalau kita awal-awal vaksin dulu ya, ada vaksin 1, 2, ketiga, ini kan efek dari setelah vaksin ini bermacam-macam nih Mbak. Ada yang menimbulkan demam, rasa tidak nyaman dan sebagainya. Nah, tapi setelah munculnya akhir-akhir ini varian baru ini, banyak teman-teman di luar sana yang aku pengen vaksin. Kalau menurut dari kacamata kesehatan tuh disarankan atau gimana nih Mbak? Kalau misalnya sebaiknya, tapi kadang memang akhirnya masuk ke regulasi ya, dia mungkin naik pesawat atau harus vaksin seperti itu. Memang tidak ada salahnya sebagai tindakan preventif ya, mungkin itu cara pemerintah untuk kemudian memberikan tindakan preventif ya. Tapi dari sisi kita sendiri mungkin tidak harus memang kalau misalnya mau vaksin boleh-boleh saja ya kan, karena itu nanti merangsang timbulnya antibodi. Tapi kalau misalnya pun kita pengen mendapatkan antibodi secara bagus ya berarti berawal kemudian kita harus cara hidup sehat, kemudian
kalau memang ada teman yang sakit, gimana caranya biar tidak tertular seperti itu. Jadi sebenarnya boleh saja kalau misalnya aku pengen vaksin sih biar nggak terpapar gitu ya, karena ini katanya sih kasusnya lagi naik seperti itu. Boleh-boleh aja gitu ya. Tapi kalau misalnya pun enggak, berarti kita harus gimana caranya tubuh kita tetap sehat. Nah, ketika tubuh kita sehat itu sebenarnya produksi antibodi itu tiap hari. Apalagi kalau kita tidur, kita tidur kemudian tidurnya nyenyak ya, benar-benar deep sleep gitu ya, artinya nggak tidur ayam gitu ya. Nah pada saat itu sebenarnya antibodi banyak sekali terbentuk pada saat itu. Nah biasanya kalau proses seperti itu bisa terjadi alami gitu ya, bangun tidur biasanya seger. Nah itu biasanya proses antibodinya terbentuk. Nah seperti itu. Ya, jadi bisa boleh vaksin, boleh-boleh aja, atau mungkin kita tingkatkan apa namanya gaya hidup sehat ya. Betul. Ini yang kemudian bisa memacu timbulnya antibodi seperti itu. Baik, nah kita membicarakan masalah kesehatan dan juga daya tahan tubuh. Nah dari produk istimewa kita Agarelus ini kan banyak sekali berbagai macam produk dan juga pilihan nih. Nah untuk saat ini yang dikatakan lagi cuaca nggak mendukung, nggak terus gitu ya. diprediksi yang varian terbaru dari Omicron OBB ini muncul. Nah, kira-kira apa nih Pak proteksi kita sejak dini dengan produk dari Agarelus ini? Kira-kira produk yang mana sesuai dengan kebutuhan usia, umur, dan apa ya aktivitas mungkin ya? Jadi sebenarnya kalau misalnya pengen praktis ya bisa dibawa kemana-mana. Nah ini saya sarankan Agarelus Drop. Kalau misalnya pagi-pagi belum sempat minum, ini bisa di kantong dibawa ke kantor gitu ya, dibawa ke sekolah ya, bisa seperti itu. Dan ini mengandung daun pegagan, kemudian apa namanya ada kolagen dan juga propolis. Nah ini bisa digunakan pada kita ya orang dewasa untuk kemudian meningkatkan daya tahan tubuh sehari 3 kali 5 tetes saja. 5 tetes seperti itu. Kemudian kalau anak-anak bisa sehari 3 kali setiap minum 3 tetes. Nah seperti itu. Nah kandungan dari kolagen ini ternyata bisa meregenerasi sel yang rusak, kemudian mengembalikan metabolisme gitu ya, kemudian memacu sel-sel imun untuk kemudian bekerja secara maksimal seperti itu. Betul. Nah kemudian ada juga propolis ya. Jadi ini sebenarnya kandungannya 3, tapi semuanya cespleng semuanya gitu ya. Dijadikan satu ya, kombinasi luar biasa. Nah kemudian ada daun pegagan, ternyata setelah diteliti nih Mas Arya ya, ternyata daun pegagan ini dia bisa bersifat antivirus, antibakteri, anti mikroorganisme yang alami, gitu ya. Jadi ketika kita misalnya memang sudah positif terpapar virus corona seperti itu ya, nah kita bisa menggunakan Agarelus Drop ini untuk kemudian mereduksi perkembangan virus dalam tubuh kita, gitu ya. Walaupun sebenarnya memang virus kalau sudah masuk dalam tubuh kita, dia pasti ada perjalanan penyakit yang harus ditempuh, tetapi ketika menggunakan Agarelus Drop ini bisa agak pendek ininya masa hidupnya dalam tubuh kita. Jadi pun misalnya gejalanya tampak tidak terlalu berat seperti itu ya, bisa mengkonsumsi Agarelus Drop seperti itu ya. Kemudian kalau misalnya nah ini ya squalene ini juga bagus sekali ya untuk kemudian menambah beberapa multivitamin. Kadang kita kalau misalnya makan pagi, siang, sore mungkin kecukupan nutrisinya kurang. Jadi biasanya kalau orang yang kecukupan nutrisinya kurang itu biasanya antibodinya juga tidak terbentuk dengan baik ya. Apalagi misalnya proteinnya kurang gitu ya. Pagi mungkin sarapannya buru-buru nih cuma roti gitu ya. Siang gitu ya, aduh nggak sempet pokoknya sedapatnya gitu ya. Malam pun seperti itu sedapatnya aja. Tapi kemudian dengan mengkonsumsi squalene ini kita bisa kemudian mencukupi beberapa kebutuhan mikronutrien ya. Ada kalsium, ada fosfor, kemudian ada lemak baik gitu ya. Nah ini terkandung dalam squalene. Jadi untuk yang kemudian pola makannya atau mungkin asupan nutrisinya itu tidak seimbang tiap harinya gitu ya, itu bisa kemudian mengkonsumsi squalene 3 kali sehari 1 kapsul. Itu sudah komplit ya. Ada proteinnya juga di sini gitu ya. Ini juga bagus untuk perkembangan anak ya. Jadi misalnya untuk anak-anak biasanya kan perkembangan otak ya secara perkembangan otaknya masih sangat-sangat membutuhkan nutrisi. Nah ini bisa digunakan untuk anak-anak dengan squalene tadi ya, dengan squalene seperti itu. Mbak Mita, kembali ke pertanyaan tadi, kira-kira kiat hidup sehat untuk menghadapi merebaknya kasus Omicron yang baru ini apa nih? Kira-kira tips-tipsnya apa nih? Ya, jadi sebenarnya kalau misalnya tubuh kita itu sehat,
mau berapapun virus yang masuk itu sebenarnya kita sudah nggak masalah ya. Artinya kita pasti punya daya tangkis ya. Jadi kalau tubuh kita sehat itu tubuh sudah otomatis membentuk antibodi gitu aja. Jadi kata kuncinya itu. Jadi kalau tubuh kita sehat pasti membentuk antibodi gitu ya. Nah antibodi ini yang kemudian bisa kemudian menangkal si virus tadi. Memang antibodi bersifat spesifik ya. Artinya ada antibodi untuk virus corona, ada antibodi untuk virus misalnya cacar air gitu ya. Ada antibodi untuk virus yang lain. Itu memang antibodi itu sangat spesifik dalam tubuh kita. Artinya dia kalau misalnya oh ini ada, makanya kalau orang kena dulu pas kita SD mungkin ya cacar air ya, pernah nggak kena cacar air? Itu sekali seumur hidup kan. Nah biasanya karena tubuh kita sudah kebal. Jadi begitu terpapar virus cacar air ya, tubuh kita sudah langsung membentuk antibodi. Walaupun sebenarnya sampai saat ini sebenarnya virus cacar air itu masih ada. Mungkin juga kita terpapar, cuma kita sudah punya antibodinya, jadi kita nggak terpapar. Jadi prinsipnya seperti itu. Jadi ketika kita mempunyai tubuh yang sehat, kemudian metabolismenya itu bagus, kemudian tubuh kita masih bisa membentuk antibodi, sebenarnya virus apapun masuk dalam tubuh kita nggak masalah. Nah, sekarang pertanyaannya gimana biar bisa sehat, gitu kan ya? Gitu ya. Menjaga hidup sehat itu seperti apa? Ya, begitu. Sebenarnya gampang. Tidur cukup. Tidur cukup. Sekarang misalnya kita lihat ya, kita tuh tidurnya berapa jam sih sehari? Yang paling sehat itu minimal 6 jam. Bisa nggak deep sleep 6 jam? Ya, apalagi kalau dengan ritme kerja yang mungkin sangat-sangat padat gitu ya, bisa nggak deep sleep atau tidurnya lelap banget 6 jam ini, seperti itu. Kalau bisa sebenarnya sehat kok itu. Ya, kemudian gizinya seimbang. Jadi bisa sarapan, bisa makan siang, kemudian mungkin makan malam dengan gizinya seimbang. Seimbang itu artinya kecukupan gizinya berbanding lurus dengan aktivitas kita. Mungkin kan dengan usia, kemudian dengan kondisi tubuh kan juga berbeda setiap orang ya. Jadi memang harus seimbang gitu ya. Kemudian istirahat yang cukup tadi sudah. Nah, olahraga. Jadi kadang kita menyepelekan olahraga, sibuk gitu ya. Ternyata ada penelitian, olahraga 20 menit itu bisa kemudian membuat daya tahan tubuh kita meningkat. Hanya 20 menit ya? 20 menit. Jadi WHO ada penelitian 20 menit olahraga aja secara konstan itu ternyata bisa meningkatkan daya tahan tubuh. Gitu ya. Kadang kita habis ini saya pengen lari jogging ya. Gitu ya. Jadi sebenarnya tidur cukup, kemudian makannya gizinya seimbang, bisa kemudian olahraga tadi ya. Terus kemudian relax. Nah, ini yang kadang susah. Ternyata jaga stres lah. Iya. Ternyata ada penelitian nih Mas Arya. Jadi kalau misalnya sebenarnya tubuh kita itu ada namanya natural killer cell. Jadi kayak sel-sel pembunuh yang alami dalam tubuh kita. Jadi selain antibodi, tubuh kita punya itu tadi NKD kalau disebut di dalam bahasa medis ya. Jadi kayak natural killer cell. Jadi sel-sel itu merupakan sel-sel pembunuh. Nah, ketika ada zat asing dia sebenarnya sudah dibunuh sama natural killer cell tadi. Tapi pertanyaannya, kadang tubuh kita itu tidak bisa memproduksi natural killer cell tadi karena stres, hormon kortisolnya tinggi. Jadi kemudian NKD-nya nggak terbentuk. Berarti menjaga stres itu memang perlu banget. Iya, perlu. Jadi kalau misalnya kita tidak stres ya, hormon kortisolnya nggak terlalu tinggi, kita sedang rileks, itu biasanya natural killer cell-nya itu banyak diproduksi dalam tubuh kita. Jadi ketika ada paparan virus kayak dicaplok gitu loh sama dia. Nah, seperti itu. Nah, pertanyaan kadang kita sering stres, ini yang kadang susah gitu ya. Iya, memang banyak sekali seperti ada beberapa penelitian yang menyebutkan segala penyakit apapun kuncinya hanya di pikiran atau mengelola stres tadi. Betul, itu ternyata betul loh. Ternyata betul. Bener, jadi sebenarnya tubuh kita tuh bisa menyembuhkan diri kita sendiri. Itu ternyata betul Mas Arya. Jadi ketika kita tenang ya, kita rileks seperti itu, natural killer cell tadi bisa bekerja dengan baik. Akhirnya apa? Bisa kemudian ada virus yang masuk, kemudian dia kayak mencaplok tadi ya, kayak memakan tadi ya, namanya juga kill cell, jadi kayak membunuh gitu ya, seperti itu. Membunuh virus-virus yang masuk dalam tubuh kita gitu ya. Tapi sebenarnya itu dengan catatan kalau kita lagi tenang ya, lagi benar-benar kondisinya metabolisnya bagus, kemudian kita nggak stres. Dan tentunya juga didukung dengan suplemen makanan atau makanan yang mengandung banyak vitamin dan juga kandungan sehat lainnya ya. Terus baik. Kemudian tidak lupa tadi ya saya sampaikan kita terbiasa mengkonsumsi agarelus ya, setiap pagi sebelum memulai aktivitas kita bisa kemudian mengkonsumsi produk-produk agarelus untuk
meningkatkan daya tahan tubuh. Oke, luar biasa. Baik, Mbak Mita, ini ada pertanyaan dari pemirsa, dari Ibu Rani yang ada di Sragen. Ini saya bacakan. Mau tanya dong Mbak Ibu Mita ya. Saya ini penderita penyakit batuk sudah berbulan-bulan, tapi dites COVID hasilnya negatif. Nah, ini yang ditanyakan apakah ada produk Agarilus yang dapat mengobati batuk-batuk saya yang membandel ini? Ya. Jadi produk apa nih Mbak yang kira-kira cocok batuk lama berbulan-bulan? Iya, jadi saya jelaskan dulu ya, kalau batuk itu sebenarnya kan suatu mekanisme tubuh untuk mengeluarkan zat asing ya. Jadi sebenarnya batuk itu bukan penyakit, tapi sebenarnya itu tanda ya, indikator kalau tubuh kita tuh banyak zat asingnya gitu ya. Bisa debu, bisa bakteri, bisa virus seperti itu. Nah, kalau batuknya nggak sembuh-sembuh itu bisa dideteksi mungkin masih ada bakteri atau virus yang ada di dalam bronki atau saluran pernafasan kita gitu ya. Atau mungkin asam lambung naik itu juga bisa jadi batuk. Oh, asam lambung naik juga bisa jadi batuk. Jadi misalnya kita punya asam lambung nih, kemudian setiap pagi kok batuk-batuk terus ya, itu bisa jadi karena GERD atau asam lambungnya naik sampai ke kerongkongan, akhirnya apa? Batuk. Itu bisa juga ya. Jadi kita bisa melihat mungkin ini batuknya kenapa, kita lihat dulu seperti itu ya. Kalau memang karena ada paparan bakteri, virus atau debu, nah ini berarti harus menghindari dulu sumber-sumber paparan tadi ya. Misalnya menggunakan masker gitu ya, atau mungkin yang kena asma, bronkitis itu kan memang batuknya berbulan-bulan ya. Ini yang harus disembuhkan terlebih dahulu. Ya. Nah, jadi salah satu dulu step-stepnya ya. Jadi kita lihat dulu batuknya ini kenapa sih kok penyebabnya seperti itu. Nah, tadi kalau memang karena asma berarti asmanya harus disembuhkan terlebih dahulu ya. Nah, kalau untuk produk-produk Agarilus untuk asma yang sudah sembuh ya, ada ini ya, Agarilus Herbal Drink. Nah, ini ya 3 kali sehari 1 seloki yang bisa dikonsumsi untuk kemudian membersihkan paru-paru gitu ya. Kemudian membasmi virus atau bakteri yang ada di dalam saluran pernafasan seperti itu. Atau mungkin menggunakan squalene ya. Ini squalene juga bisa untuk asma ya. 3 kali sehari 1 kapsul ya, ini untuk kemudian memperlebar pembuluh darah ya, memperlebar saluran pernafasan pada penderita asma seperti itu ya. Itu bisa dikonsumsi. Atau memang kalau misalnya memang tadi batuknya karena memang tadi ya asam lambung yang naik, berarti memang asam lambungnya dulu disembuhkan. Berarti kira-kira dengan produk inilah tadi ya Mbak ya, Agarilus Herbal Drink yang warna hijau. Itu. Ya. Dan memang yang ditanyakan ini memang variatif sekali. Ini juga ada satu pertanyaan lagi dari Wahyu yang ada di Magetan. Baik, saya bacakan. Saya sudah pernah terkena COVID 2019 lalu. Terus saya isoman, kemudian mengkonsumsi produk Agarilus. Alhamdulillah sembuh dengan konsumsi Agarilus Drop. Pertanyaannya, apakah bisa kambuh? Gitu, maksudnya bisa terpapar gitu ya? Kambuh lagi ya. Jadi, gimana nih Mbak Mita? Ya, jadi kalau sebenarnya kalau infeksi virus bukan bersifat kambuhan itu tidak ya. Jadi kalau tadi yang saya sampaikan di awal, jadi ketika kita terpapar virus seperti itu, tubuh kita langsung bikin antibodi gitu ya. Seperti itu. Jadi ya sudah, kemudian masa inkubasi, kemudian dia virusnya melemah ya. Virus kan nggak bisa mati, hanya melemah saja. Ya sudah, dia sudah tidak lagi bersifat virulen atau menginfeksi. Kemudian dia tidak lagi menginfeksi gitu ya. Kemudian kalau terpapar lagi itu bukan kambuh, bukan dari virus yang awal tadi ya. Tapi memang ada paparan baru ya, atau mungkin ada kayak ketularan gitu ya, ketularan dari temennya atau mungkin dari lingkungan yang kemudian membuat dia terpapar virus yang baru gitu ya. Jadi bukan kambuh, tapi bukan terpapar lagi gitu ya. Berarti yang kalau sudah katanya saya pernah kena COVID 2 kali, 3 kali itu gimana dong berarti? Itu terpapar lagi. Terpapar lagi ya gitu ya. Jadi sebenarnya kalau misalnya terkena sampai 2 kali, 3 kali, harusnya gejala yang timbul dari kedua, ketiga itu tidak separah yang pertama, harusnya seperti itu. Lebih kan agak ringan ya? Agak ringan, karena memang daya tahan tubuh kita sudah ada gitu ya. Walaupun setiap orang mungkin daya tahan tubuhnya akan berbeda-beda gitu ya. Seperti itu. Tapi pada dasarnya paparan kedua, ketiga itu biasanya akan lebih ringan seperti itu. Baik. Nah, kira-kira produk untuk mencegah
itu apa nih Mbak dari kita nih Agarilus yang Ya, cocok? jadi Ini kalau- beliau umurnya 28 tahun. Ya, Ya. dilanjutkan aja Agarilus dropnya gitu ya, 3 kali sehari 5 tetes ya, atau mungkin bisa ditambah dengan Selte atau Agarilus herbal drink, produk fermentasi kita yang kemudian bisa membersihkan saluran pernafasan ya, kemudian bisa menaikkan antibodi, itu juga bisa produk-produk fermentasi dari Agarilus gitu ya. Dilanjutkan aja ditambah dengan produk fermentasi kita. Baik. Nah, mungkin yang di Magetan ya Masnya bisa mendapatkan jawaban yang bisa bermanfaat. Dan ini pertanyaan juga mewakili mungkin pemirsa dan pendengar yang ada di rumah nih Mbak. Apakah perlu ya setelah merebaknya kasus Omikron naik lagi, perlu dilakukan vaksin dosis keempat nggak? Kalau kita lihat kan para medis semuanya kan ini baru proses untuk vaksin dosis 4. Nah, kira-kira kalau untuk di luar orang-orang ini apakah bisa gitu loh? Apakah dari kacamata kesehatan diperlukan lagi nggak ya kira-kira vaksin dosis keempat? Ya. Jadi kalau misalnya tenaga medis kan memang orang yang paling berpotensi ya, artinya dia berpotensi untuk terpapar karena memang setiap hari menangani kasus penyakit gitu ya. Jadi memang itu wajib ya. Yang kedua sebenarnya yang terpenting mungkin orang-orang yang dengan penyakit kronis ya. Ya, kalau dulu disebut komorbid ya. Komorbid, betul. Ya. Jadi untuk orang-orang yang memang punya komorbid, nah ini yang mungkin ya bisa kemudian bisa booster lagi yang keempat gitu ya. Tapi kalau sebenarnya memang vaksin itu punya masa kayak seperti tenggat waktu gitu ya, dan kemudian harus di booster lagi gitu ya, seperti itu. Jadi memang booster itu boleh-boleh saja ya. Itu sebenarnya untuk kayak HP itu kayak dicas lagi itu bisa aja. Tapi sebenarnya kalau kita memang dari tubuh kita sendiri kemudian bisa imunnya bagus, sebenarnya kita bisa kemudian itu jadi penangkalnya, seperti itu ya. Oh baik. Nah, dan tentunya selain menjaga kesehatan dan juga mengkonsumsi makanan sehat, produk-produk yang sehat seperti Agarilus ini sebenarnya juga salah satu solusi praktis ya Mbak ya. Betul. Karena jujur kalau kita bangun pagi pengen pengen aktivitas kerja, nggak sempat masak, nggak sempat ngejus buah, nggak sempat mempersiapkan makanan yang 4 saat 5 sempurna, dari Agarilus juga sudah mencukupi kebutuhan itu. Betul. Sekualen ya tadi. Sekualen ya. Sekualen ini dia bentuknya soft kapsul gitu ya, mudah ditelan dan isinya makronutrien. Jadi berisi vitamin, mineral lengkap untuk kemudian mempertahankan daya tahan tubuh. Kemudian juga sebagai menambah ketika memang nutrisi kita kurang gitu ya tadi ya, seperti itu bisa dikonsumsi ya. Oke. Dan ini juga kita mengingatkan kembali ya bahwasannya di awal-awal 2 tahun yang lalu virus corona masuk ke sini, ini sampai ada fenomena harga masker melebihi harga emas. Tapi bener, ya? Dulu saya beli itu pertama waktu lagi boomnya Mbak ya, itu satu box aja bisa 200.000 gitu. Nah, sekarang dengan maraknya varian terbaru Omicron OBB ini, kira-kira gimana Mbak? Apa setuju nggak sih kalau pertanyaannya ya, bukan kita mengharuskan atau seperti apa, kita menggunakan masker kembali seperti yang dulu? Karena kalau kita lihat saat ini di mana-mana sudah lepas masker, terus sudah orang hajatan juga sudah nggak ada protokol kesehatan lagi dan semuanya. Nah, dari Mbak Mita gimana nih selaku pakar kesehatan? Ya, sebenarnya kalau misalnya seperti mencuci tangan dengan sabun, kemudian kita pakai masker, itu kan sebenarnya tindakan preventif ya. Sebenarnya tidak hanya untuk COVID saja, sebenarnya untuk semua penyakit pun kita wajib seperti itu. Misalnya kita nggak pengen terserang diare, berarti kan sebenarnya rajin cuci tangan gitu ya. Kemudian saya lagi alergi nih, kemudian kita datang ke suatu lingkungan yang kemudian banyak debu, pastinya kita pakai masker. Jadi sebenarnya pakai masker, cuci tangan dengan sabun itu sebenarnya tidak hanya untuk COVID saja, itu sebenarnya juga usaha kita untuk kemudian menjaga tubuh kita tetap sehat gitu ya. Saya masih setuju pakai masker ya. Iya dong. Saya masih setuju pakai masker, apalagi sebenarnya
saya katakan tadi tidak hanya untuk kemudian mencegah virus corona, sebenarnya untuk semua penyakit pun yang memang penularannya lewat udara sebenarnya penting pakai masker. Untuk pemirsa yang baru saja bergabung, kami persilakan untuk menyimak kembali di channel YouTube kita dan juga Instagram serta medsos kita di Agarilus Series dan juga Agarilus Official. Baik, Mbak Mita, kita kembali lagi membahas masalah tadi ya, naiknya Omicron OBB yang baru nih. Nah, ini kan kita melihat kalau tadi sudah membahas orang dewasa, orang tua, sekarang kita belum membahas kesehatan anak nih. Nah, kita singgung sedikit karena memang anak-anak ini adalah masih rentan ya, dilihat dari fisiknya, dari usia. Nah, kira-kira produk dari Agarilus yang cocok untuk anak-anak ini apa nih, Mbak? Ya, jadi kalau anak-anak itu kan pertama yang paling jadi permasalahan susah makan ya. Susah makan. Dari susah makan itu akhirnya kemudian makannya jadi pilih-pilih. Nah, akhirnya apa? Kalau sudah pilih-pilih, kalau enggak itu enggak. Nah, kalau enggak ada itu enggak mau makan. Ini yang kemudian membuat dia rentan terhadap beberapa penyakit. Apalagi gitu makanannya sekarang yang junk food, terus yang frozen food atau yang sejenisnya lah yang mungkin kita nggak tahu secara bahan dan kadar gizinya sudah memenuhi atau belum. Jadi memang suruh makan sayur mungkin susah ya. Nah, ini yang kemudian menjadi permasalahan pada orang tua gitu ya. Nah, kalau produk Agarilus kita ada beberapa varian madu yang bisa dipilih untuk anak-anak, terutama yang menghadapi kesulitan atau mungkin susah makan nih. Nah, kita ada madu temulawak. Nah, madu temulawak. Ini ya. Ini biasanya digunakan untuk anak-anak yang memang susah makan gitu ya. Artinya nafsu makannya nggak ada gitu ya. Nah, kalau secara penelitian memang temulawak ini kemudian meningkatkan kemauan untuk makan. Jadi kayak lapar terus gitu ya. Jadi meningkatkan nafsu makan. Ini bisa dikonsumsi ya 3 kali sehari 1 sendok. Gitu satu sendok saja cukup makan. Ya. Nah, seperti dicampur itu. air atau langsung diminum? Langsung saja. Ini karena memang dicampur madu jadi rasanya tidak terlalu pahit gitu ya. Nah, ini bisa dikonsumsi 3 kali sehari 1 sendok untuk kemudian menambah nafsu makan pada anak seperti itu. Di samping itu juga dapat meningkatkan daya tahan tubuh gitu ya. Jadi memang kalau dari madu Agarilus dia tidak melulu madu tapi dicampur rempahan. Padahal secara madunya sendiri sudah punya khasiat kesehatan ya. Ditambah dengan rempah ya. Nah, ditambah dengan rempah-rempah. Jadi ini perpaduan yang sangat luar biasa. Jadi daya tahan tubuhnya juga bisa meningkat. Kemudian nafsu makannya juga lebih oke lagi gitu ya. Lebih oke ya. Itu, ya. Kemudian ada juga nih Mas Arya, ada madu pala. Nah, madu pala, oh banyak banget ini jenis madunya ya. Dipercaya buah pala itu bisa kemudian meningkatkan asupan darah atau bisa meningkatkan aliran darah ke otak. Ya, buah pala itu. Nah, jadi ketika minum madu pala ini bisa kemudian aliran darah ke otaknya menjadi meningkat. Akhirnya daya pikirnya itu semakin bagus, daya ingatnya. Ya? Daya ingatnya semakin bagus gitu ya. Sebenarnya ada satu lagi herbal ginkgo biloba, tapi itu kan kita harus impor ya. Tapi kalau dari rempahan Indonesia, kita ngambil rempahan asli Indonesia itu ada dari pala ya, buah pala. Buah pala. Nah, kita kombinasikan dengan madu, jadilah madu pala. Nah, dengan mengkonsumsi ini berarti asupan darah ke otak, oksigen yang ke otak menjadi meningkat. Akhirnya ketika belajar gitu ya, cepat nyantol gitu. Konsentrasinya, ya. Fokusnya seperti itu. Nah, bisa dikonsumsi 3 kali sehari 1 sendok ya untuk anak-anak, apalagi untuk usia-usia sekolah itu bagus banget gitu ya. Jadi otaknya oke, daya tahan tubuhnya juga oke juga. Dan belajar pun juga pasti fokus ya. Iya, betul sekali. Terus ini ada satu produk madu lagi nih Mbak, madu pahit. Madu pahit. Nah, ini memang kenapa sih dibilang madu pahit? Nah, gitu ya. Apakah memang pahit gitu ya? Jadi memang kita ini ada madu brotowali gitu ya. Kemudian ada biji mahoni dan kapulaga. Ini memang dikombinasikan untuk menaikkan trombosit untuk pasien-pasien demam berdarah. Gitu ya. Kemudian pada kasus-kasus anemia gitu ya. Jadi memang ini memang kita formulasikan khusus untuk menambah volume darah untuk gejala penyakit-penyakit anemia. Kemudian pada kasus DB juga pada trombosit yang turun, ini bagus sekali. Walaupun sebenarnya memang rasanya sangat pahit gitu ya. Tapi
di balik pahitnya itu khasiatnya luar biasa. Luar biasa. Gitu ya. Ini bisa dikonsumsi mungkin untuk anak-anak 3 kali sehari 1 sendok. Pahit banget, tapi memang nanti bisa dicampur tuh dengan sirup gitu boleh. Gitu. Gitu Kalau ya. orang dewasa atau anak-anak mungkin bisa dicampur air hangat gitu. Betul ya. Jadi Oke. memang tidak terlalu kental ya, tidak terlalu pekat gitu ya. Seperti itu. Atau kemudian nanti dicampur dengan sirup boleh untuk menambah rasa manis gitu ya. Kemudian kalau orang dewasa mungkin fine-fine aja dengan rasa pahit, oke-oke aja ya. Seperti pahitnya hidup ya. Gitu ya. Kok malah curhat gini. Oke ya, madu pahit bisa dikonsumsi 3 kali sehari 1 sendok makan. 1 sendok makan cukup ya, Mbak? Ya. Oke, ini juga pertanyaan mewakili mungkin pemirsa dan pendengar di rumah. Kalau kita mau mengkonsumsi madu, itu sendok yang digunakan tuh sebaiknya jangan sendok dari besi. Itu benar nggak, Mbak? Kalau misalnya ada sendok plastik malah bagus sendok plastik ya. Gitu ya. Itu kenapa tuh? Karena ada mungkin ya, apalagi kalau sendoknya sudah tergores itu ya. Kalau sudah tergores itu biasanya ada zat-zat biasanya yang kemudian berinteraksi dengan logam tadi ya? Logam tadi ya. Sendok kan dari logam. Seperti itu. Seperti alat masak sebenarnya. Alat masak kita kalau sudah tergores itu juga sebenarnya jangan dipakai. Itu pasti padahal kalau nyuci panci digosok gitu ya. Gitu. Jadi memang gitu. Jadi kalau dari Agarilus mungkin ini ada sendok takarnya mungkin bisa digunakan. Sudah termasuk ya. Oke, mungkin juga buat pemirsa pendengar di rumah yang akan mengkonsumsi madu. Nah, ini juga ada tipsnya, jangan menggunakan sendok terbuat dari logam atau besi. Disarankan dengan sendok plastik ya, Mbak ya? Iya, betul. Atau sendok takar. Sendok keramik itu malah bagus. Keramik ya. bagus juga ya? Bagus ya. Baik. Waduh, Mbak Pita, kita sudah ngobrol hari ini panjang lebar. Nah, kira-kira kesimpulan dari obrolan kita hari ini apa nih, Mbak? Ya, jadi sebenarnya ketika tubuh kita sehat, kita tidak perlu takut terpapar apapun, termasuk virus corona. Gitu ya. Dengan tubuh sehat, tubuh kita bisa memproduksi antibodi dengan baik. Nah, ini yang kemudian menjadi daya tangkis kita terhadap beberapa virus yang menyerang seperti itu ya. Salah satunya mungkin ikhtiarnya menggunakan produk-produk Agarilus gitu ya. Bisa dimulai pagi hari menggunakan Agarilus Drop 3 kali sehari 5 tetes, ya mungkin siang juga 5 tetes, sore atau malam sebelum tidur. Ini yang kemudian bisa menaikkan lagi daya tahan tubuh dan juga memperbaiki metabolisme seperti itu. Kemudian jangan lupa makan dengan gizi seimbang gitu ya. Nah, bisa dicontohkan apa nih Mbak kira-kira makanan dengan gizi seimbang? Ada karbohidrat, ada protein, ada lemak, ada vitamin dan mineral. Itu sebenarnya cukup. Cukup ya. Jadi ada nasi, sayur, lauk seperti itu. Buah? Buah boleh. Jadi vitamin mineral itu bisa kita ambil dari buah dan sayur. Ya? Nah, seperti itu kan serat ya, seperti itu. Kalau misalnya tidak bisa tercukupi, kita bisa pakai sekualen 3 kali sehari 1 kapsul seperti itu. Kemudian tidur yang cukup ya minimal 6 jam. Jangan tidur ayam tapi deep sleep. Artinya sampai ngorok-ngorok gitu ya, sampai benar-benar tidurnya lelap seperti itu. Kemudian satu lagi kelola stres dengan baik ya, seperti itu. Dan juga jangan lupa produk-produk Agarilus akan selalu setia menemani kita untuk kemudian meningkatkan daya tahan tubuh di masa-masa yang musimnya sedang tidak bersahabat. Betul sekali. Waduh, thank you Mbak Mita, luar biasa. Terima kasih untuk hari ini. Dan untuk pemirsa di rumah, jangan lupa menjaga kesehatan selalu untuk diri kita, untuk orang-orang tercinta di sekitar kita dengan tetap menjaga kesehatan. Dan Agarilus memberikan solusi untuk hidup sehat kita semuanya. Baik, kami akan sekali lagi untuk pemirsa dan pendengar yang ada di rumah untuk mendengarkan kita di siaran langsung di 40 jaringan radio Mutiara Berlian di wilayah Jawa Tengah, Jawa Timur, DIY, Sumatera, Kalimantan, dan di seluruh Indonesia tentunya. Dan jangan lupa bisa simak di channel YouTube kita, Facebook di Agarilus Series, dan juga Instagram di Agarilus Official, serta di TikTok nih Agarilus Herbal. Ada. Oke, nanti mention. Kita simak ya. Oke. Baik, pemirsa, kita ucapkan terima kasih untuk yang sudah bergabung dan menyaksikan tayangan kita hari ini. Kita tetap menjaga kesehatan tentunya Mbak ya. Dan kita pamit dulu nih. Baik, kita pamit dulu buat pemirsa. Saya Re Prastawa dan saya Mita. Ya, mengucapkan terima kasih. Sehat untuk kita semuanya bersama dengan Agarilus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.